Eesti Õdede Liidul on selline tore traditsioon, et me kutsume vähemalt korra aastas kokku oma auliikmed, pakume neile võimaluse koos olla, koos lõunalauas juttu ajada, räägime neile, mida siis Õdede Liit on vahepeal ära teinud ja missugused on Õdede Liidu plaanid tervikuna. Õdede Liitu kuulumisel on õena väga mitmed olulised aspektid. Üks kindlasti on see sama, et kui sa tahad ühiskondlikul tasandil oma kutsevaldkonna teemadel kaasa rääkida, sa loomulikult saad seda teha, aga see hääl võib jääda nõrgaks. Kui sul on organisatsioon, kus te olete läbi rääkinud põhimõtted, seadnud sihid ja võtnud eesmärgid, siis on see hääl palju tugevam. No Eesti Õdede Ühing või tänane Eesti Õdede Liit on minule südamelähedane, erakordselt tähtis. Ja kui me tahame ühte eriala arendada, siis me saame seda teha ainult läbi ühenduse, läbi liidu või ühingu. Mina soovitaksin kõikidel õdedel, kes on tööl asunud kuuluda Õdede Liitu. Silmaring laieneb, sa tunned, et sa oled kollektiivis, sa oled oodatud, sinu teadmisi täiendatakse ja neid oskad sa rakendada. Õdede Liidus on sul võimalus ennast proovile panna ka juhina, arendajana, õpetajana. Õdede Liit pakub seda kõike, ole ainult nii-öelda mees ja võtta see võimalus vastu. Oi, mina ei ole ju tänapäeva meditsiinis olnud. Mina olin siis, kui oli tõukaaeg. Ja kui ma 91. aastal Ameerikas käisin, siis ma nägin, mismoodi õed töötavad, lähevad kappi, võtavad kõik oma instrumendid ja abivahendid välja, aga meie pidime kõik ise luuletama, tegema neid. Süsteemid me tegime ise. Süsteem oli täiesti pime voolik, sinna oli veel vaja monteerida kõik need klaasikesed ja kõik asjad juurde. Ja ma mõtlen ikka selle peale, et issand jumal, kuidas meil ei toimunud mitte ühtegi konflikti ei haigega, ei vereülekandega ja tänapäeva meditsiini põlest ei saa. See on super. Kui oleks noorem, siis läks uuesti tagasi ja ainult kirurgiasse. Õendusareng on väga hästi arenenud. Ja sellest ei painnud rõõmu tunda. Rõõmu võib tunda seda, et meil on praegu eriõed. Küll vahest teeb murelikuks see, et meil on natukene läinud liiga teoreetiliseks, seda empaatiat võib-olla on vähe. Natuke tehniliseks ja õed tegelevad palju arvutiga, aga seda õenduse südamlikkust ja seda empaatiat nagu vahest jääb nagu väheks. Empaatiat ei saa õpetada, seda peab tunnetama. Kui ühel õel ei ole siin rinnast tulukest, mis põleb armastuse tulukest, siis ärge töötage. Vaat see peab olema, et sa tunned, et sa tahad teha oma töö. Õendus on ju kultuuri ja armastuse väljendus. See on südamekutse. Õendus on südamekutse ja teisalt mul on väga hea meel, et täna meie Õdede Liidu juhtkond on seda arendamas edasi. Ja ma olen üliõnnelik tänase Õdede Liidu juhtkond. See kõlab klišeena, aga sa pead armastama inimest ja sa pead nagu hoolima. Sa pead päriselt hoolima, sellepärast et sageli see inimene, kellega sa kokku puutud oma töös ja ka vahel väljapool tööd, sest me käime tänaval, me näeme enda ümber, märkame igasuguseid asju. Sa pead tahtma aidata. Ma olen ise mõnikord püüdnud oma abikaasa survel, et Ester, kas sa pead igale poole sekkuma, kas sa pead minema igale poole, kas sa mõtled ka oma turvalisuse ja ohutuse peale, et inimesi on igasuguseid ümberringi, aga mina ei saa minna mööda, ma nagu päriselt ei saa minna, see ei ole niivõrd enese kiitmine, aga see tuleb kuskilt seest, sest sa hiljem kahetsed seda, kui sa seda oma tungi ei kuule, et sa pead tahtma aidata, päriselt pead tahtma aidata. Kui sul on kutsumus inimesi aidata, siis ma soovitan väga minna õppima. Minu oma kasulastest üks läks õendust õppima ja on väga õnnelik. Ja ma olen väga õnnelik ka selle üle, et ta õpib õendust.